Kita akan ke villa di Bandung bersama Papa Carlo dan semua tim. Ada semua. Ada basingga di kilometer 88. Dorang Papa Carlo di mana, eh? Kaka Yarka di kilometer mana ini? Ya, dorang nya angka leh. Ternyata dorang Papa Carlo dan Kaka Yarka masih di belakang, torang yang so ka muka. Jadi masih menunggu pa dorang ini. Di Indomaret sana ada Ulat dengan Novianti lagi membeli rokok dan air minum. Dan kita so rasa kincing. Kita mo cari dulu kamar mandi, kamar mandi di mana, toiletnya di mana. Toilet sementara dipindah ke atas. Ah, di sini masih panas sekali, belum dingin-dingin Bandung ya. Aduh, masih panas. Masih sama di Manado jo ini. Kacil ini toilet, basar skali. Bagus skali depe pemandangan di sini. Sana kalo nyanda salah langsung kota Bandung. Sana. Kalo nyanda salah. Ya, kalo nyanda salah berarti betul toh. Kota Bandung itu. Di sini juga ada kolam ya. Langsung mo komang ada deng kolam torang di sini. Basar skali ni villa. Sadap skali ini mo mandi di sini. Ah. Depe tampa di sini asri, sadap skali, mama yo, ngoni lia depe suasana villa di blakang ini. Memang Papa Carlo nyanda salah kalo cari tampa-tampa enak-enak, asik-asik. Tambahnya deh. Tambah. Ada tunggu tamang kata Ulat. Tambah lagi. Dan ternyata villa ini kita pikir cuma dua lante. Ada le lante ka dalang. Bukan cuma lante ka atas ada, lante ka dalang ada. Setau kita kan ini. Satu, dua, tiga. Dari sana, torang pe tampa makan tadi, ternyata katu di sini lagi ada ka bawa. Pe wai, masih ada le ka bawa. Ka bawa turus ini. Oh. Di sini kamar lagi. Ini ka bawa lagi. Tiap turun dua kamar, turun dua kamar, turun dua kamar. Halo, Pamba Hugel. Pamba Hugel kalo ada pasangan, nya ada pasangan mau. Oh iya, betul. Oh, ganti berarti. Halo, Pamba Bungkus. Pamba Bungkus. Apa dang? Pang dibungkus. Oh. Jadi tadi malam nyanda tidor? Bae lagi kampung. Kiapa nyanda tidor, so? Ah, nyanda. Kita pakai romantis. Let's go, mari kita mandi. Po, sini, Po. Aw. Mana kamera? Udah. Udah, ayo mandi. Kalau udahan mandi. Yo, gengs, sekarang kita ada di kolam di Bandung, di villa deng Papa Carlo, ya. Di sini torang mo biking konten Q&A, ya. Ini kolam, gengs, depe aer hangat. Ya, nyanda dingin, depe aer hangat. Kong sadap skali, cocok skali dengan cuaca, dengan suhu-suhu dingin seperti ini, ya. Sadap skali. Hangat, nyanda panas, nyanda dingin. Kong depe suasana di sini dingin. Oh, memang sadap skali memang. Villa-villa di Bandung memang nyanda ada obat. Yeay. Hai, guys. Hai, guys, sudah so abis, hai, guys, so tako. Kita baru mo mandi, tapi ngoni tau ni kamera jatung tinggi. Dia jatung dari sini ke sini, bang! Mengakibatkan ini sampe patah, geng. Patah, dia jatung. Yang ini lecet. Ini lecet. Tapi di kamera ini masih normal, bagus ini. Ini saya nih, rusak nih. Langsung? Yang ini yang rusak. Nggak bisa diperbaiki? Nggak bisa, patah. Patah ini. Ya, terpaksa beli baru. Bah, ini kamera masih bagus. Wah, kalau nyanda, beli kamera lagi ya, tidak? Ini depe tampa gantung handuk di mana, Peo? Peo, wai dang. Di mana? Nyanda ada ini, gantung di mana ni handuk? Indah, keo de torang ini mo mandi, mana ada depe tampa gantung-gantung. Dingin. Bu Bos. Pak Bos, mari, mari, mari. Ini torang so deng hoodie ini. So dingin. Ini memang depe suasana di Bandung, mar Bandung pe di atas sadiki. Di tenga-tenga Bandung deng Lembang, ya. Torang mo ka bawa dulu, karena kebetulan so lapar. Suasana di sini biar di dalam rumah tetap dingin. Mana cap tikus? Kita malam ini lanjut ba-PK dulu, Niki. Pigi deng cewek utang. Pemain Niki, tunggu da bala vlog, setang sopan-sopan. Ini biar so malam loh. Rasa-rasa ngoni suka mo bacolo. Karena depe aer, aer hangat. Dan by the way, by the way, kiapa kita pake hoodie ini? Karena ngoni so tau to, bota. Eh, langsung ombong, saki, da manggoyang aku kehe, balender-lender memang. Langsung tamaso itu segala macam racun-racun ke dalam paru-paru, ke dalam pori-pori, dan ke dalam apa? Ke dalam hole-hole, ya. Jadi malam ini kita bermain dengan Abang Gemoy dan Abang Randy dan bersama wanita gila ini. Be panggil akang Papa Haji dang, Haji Putra. Minta tolong.